mar sin a chuirde bannachtaí chuomh agus gur míl magad as a bheith an seo inniuh. Tá í speisialta a gcuinniuh an dámh ó Scoil eile ar fad agus sin an tOllamh Yvonne Daly. Agus is Ollamh le Daly cuireúlach agus fianaise is Scoil an Daly agus Rialtais mar sóildíh. Dé me chuirsís beag ar bhain ar dús mar sin. Corcaíoch seaí agus tá céimice ón ollscoil i Gcorcaigh agus PhD ché ó chláisina tríóide sa Daly gandát. Is sainiolaí í Yvonne ar glí na fianaise agus an phróisis chuireúil le béim sa taide ché ar chosint chuireúil éifeachtach agus ar an Daly a bhaineann le himscrúdathe cuireúla. Mar chuid an obair sin féachann sí ar na cearta tar fáil do chuoine fé áras is stáisiún nGardaí, mar hampla cosúla an ceart a bheith ciúin fé cheistiú, nó an ceart cóirla Daly áilt. Agus ar an Daly a bhaineann le húsáid fianaise sa chuairt a aimsíoch trí thárú cearta le linn an imscrúdathe. Ghlachann sí le hobair chomparáideach ar an Daly chomh i dtíortha eile ar fud na hOrpa agus go hidirnáisiúnta go ginearálta agus déanann sí taide impíreach ar an Daly i ngníomh i gcomparáid leis an teoiric. Tá cuid taide bunathe ar instrumí bunúsacha chearta an duine, cosúla bunreacht na hÉireann agus an Convinisiún Eorpach chearta an duine. Tacaíonn sí le cosint phreaticúil agus éifeachtach ar chearta an duine go háirithe maidir le daoine atá fé áras sa chóras cuireúil. Cuireann Yvonne béim ar haide le tionachar ar an bhíorhéal, agus ag úsáide cuid taide mar bhunús chruthigh sí le comhlaicthe ó DCU agus ó ollscoil na eile ar fud na hOrpa cuasa oiliúna do ghliadóirí a bhíonn ag freastal ar dhaoine atá fé áras, daoine fé áras atá gafa is stáisiún nGardaí an sanú is stáisiún póilíní i dtíortha eile. Agus seo cuasa tá úsáid anois an sa in éireann, sa bheilg, sa níosiltír agus in Alban chomh. Tá anhim ag bhain na dachas Daly freisin, agus is co-agrarthaí ar leabhar a fáilsíoch an bhliain se caite, Teaching Evidence Law, Contemporary Trends and Innovations. Mar chuid de sra rutleid ar ideolaíocht Daly, leagtar amach sa leabhar seo taithí bhúntóirí Daly na fianaise réimse leathan tíortha ina bhfuil an Daly cuitin ar bun ina measc an Astráil, Canada, Hong Kong, Éire, an Nua-Shéalainn, an Afric Theas, an Rialcht Aontaithe agus na Stáit Aontaithe. Mar sin a chairde is gur an fear na fáilte rih Yvonne as mar dearm thar bhailisteach ar tlí tá mit chósásta duine ó Scoil an Daly agus an Rialtais a bheith fearann agus deir Yvonne am ghfuil daoine eile le agus sa Scoil, so b'fhéidir go mé ar thóir daoine eile amach anseo ach go háirithe rih Yvonne mar sin gur an fáilte agus gan buíochas léi as ocht a bheith tiltnach Caint linn inniuh. So gur mágad Yvonne mar sin. Gur fáilte agus as na rudí sin ar fád a rámad leis an obair bhín ar siú le gomsa. Tá cinnte daoine eile le Gaeilge is Scoil an Daly agus Rialtais agus is tócha daoine le Gaeilge a níos fearr ná atá a gomsa faoi láthair ach déanaing mé dhíthe leis dreasamir ar bhanscoil an Gaeilge Gcorcaigh ach tá na blianta imethe on town sin, so tá meriger ma chuig Gaeilge déirnse, so déanaing mé iarracht ar énos an taide tá dhéanamh gomsa faoi láthair chuir I láthair agus sa léir ach má tá ceiste obviously ag go deireadh ag mé ansásta freigraí a thuirt ar sin comá. So roiinnig mé an Scoil súil gom go féidir le gachéine sin eiscin. So yeah, beag mé Caint rialar an carta bheith ciúin nadidir arís an bhfuil Gaeilge níos fearr ar sin ach an carta bheith ciúin faoi cheistiú ag na nGardaí. Cuir mé an tedal foic le rá ar an Caint don lá inmh concise no comment is tócha a léirú. Agus bheith swinine bheargus ag grú don chuir láthair inmh. Swinine mé ar tedal níos fearr actually. So an tedal an dara hedal atá gom ar an chuir láthair seo ná unbín béal ina host. An swinmh má tá tusa gafa ag na nGardaí agus ceist a chur churcha ort
On spuoine ba é gan na ceisna sin a ragart, nu na ceisna ar fad a ragart, nu sais más gáin a dhéanamh ragart cúpla ceisiach sná ragar na ceisna eile. So sin an sais béim a bheith ar an Caint I nómh. Agus is tócha go bhfuil daoine agus bíon daoine ag smaoineamh agus bhfuil sibste ag smaoineamh inis mana bhfuil aon rud I gcuine an tlí déanta a gomsa cinnte deireadh mé gachrod leis na nGardaí beidh mé agsúil leis an seans gachrod leis na nGardaí ní raibh mise páirteach sa rud seo agus ceapann siad go bhfuil mé agus ní raibh mé páirteach agus le héad. Agus beidir go bhfuil tú ag ceapa có mátá duine ciúntaach is é sin an duine a bheith ag iarraí gan ceisna a ragart agus fanút ciúin. Ach is tólam sa nach bhfuil an ceist có saléir sin ar nach bhfuil cuasaí có dóbhagus bán le sin agus gur bhfuil cúisina ann do gcuine atá neamhciúntaach fanút ciúin agus gan ceisna a ragart a stáisiún na nGardaí. Just gon cúpla sampla hort a hagan suas nuair bhí me sé Caint le Theodóí a héana isteach agus a thugann cóirla do gcuine atá faoi gaffaigh na nGardaí. Beidir go bhfuil duine go bhfuil agla acu I le na nGardaí, tuisc rudaí a tharla lómh siúd agus leis na nGardaí hena féin, nó le muintear le cluine agus leis na nGardaí go bhfuil agla orthú nó níl muoín a cos na nGardaí, so ní hastín uha dul lech leis na ceisna atá a chur. Nú beidir bhfuil nára orthú mada leis an rud a bhí á dhéanamh acu agus mar sin ní hastín ó éonolalas sa thuirteas na nGardaí mada le sin. Nú beidir go raibh siad páirteach I cuid den rud atá faoi scrúdú ach agus má dearann si an méid a bhí déanta acu, féic sé níos measa ná mar bhfuil sé. Má higann tú é sin go bheidh siad beidh siad a rá an ómid ar beidh na nGardaí ag smaoineamh go raibh siad lán buinteach sa chur seo ach ní raibh ar páirteach ag cuid beag de, so ní hastín ó aon rud a rá mar sin. Agus an ceann eile a bhraham go bhfuil anna hápteach ar fad ná mátá duine faoi bhrú ag duine eile, duine atá beidir ar imil gang-related crime agus rudí mar sin agus má chluiseann na daoine las mud a stáisiún na nGardaí go bhfuil aon ceist freagartha agutsa beidh rudaí go donna duite agus the clown beidh foréigean ann, so tá bíonn daoine aglach I le na nGardaí ach aglach chomh maith I le daoine taobh. So tá cúiseanna bheith ciúin nach bhuithe ar ciúntacht an duine má higann sibh é sin. So tú sa chur leis leig mé mac inis na rudaí a bheith mé ag díorú orthú as seo amach. I dúspóir beidh mé caint mé ar tiptain na ciúntaachta sé sin na presumption of innocence agus an nascatá idir sin agus an ceart a bheith ciúin nó an ceart gan ceisna a ragart. Féic mé an sin ar an cosantatá don ceart a bheith ciúin sa dlí, an cur isteach an sin atá ar an gceart sin, raibh cásan is na múla agus an sin taide empiric atá ar buna gom faoi láthair. Is tócha bhfuil an méid ag iarraí an ómadí dhéanamh an sin ach raibh mé go tappaigh trí cuide ar éon nás. So heh tibhdan in na ciúntaachta, seo é an sais téirme mór atá I gceist le seo. A rís níl míid díreach ag smaoineamh ar daoine ciúntaach agus an ceart a duine ciúntaach míú a thuirt ar na rudaí a bhí á dhéanamh acu nó tuairis go thuirt ar sin. Brahan tibhdan in na ciúntaachta ling ar fad. Brahan sé do gach éine. Again, beidir go sibh sé ag smaoineamh ní dhéananig mise riamh aon rud I gcuine an dlí, ní bheidh na nGardaí riamh ag iarraí bheidh Caint lomsa nó mé a chur faoi chumad istigh stáisiún na nGardaí nó aon rud mar sin. Ach tarlíonn sé. Déanann duine, taon duine isteach go stáisiún na nGardaí agus deireann siad leis na nGardaí go rinne tusa rud éigin. Tá ar gcónta go le a chósan agus taon siad isteach stáisiún na nGardaí ag rá, bhí an duine in acolám ag déanamh é seo agus déanamh é siúd, an sin tá ceist maidir leatsa. Níl sé ní
ní gafan nGardaí dína ciúnta go bháin. Is féidir leis a bheith faoi gafa gan éon rud mí ceart déanta a gutsa. Agus mar cuid de sin má tharlíonn sé sin, tá an cócht ar fad ar thaobh na Stáit. Agus is tusa gná duine atá tartha isteach stáisiún nGardaí le ceist os do chóir an rinne tú an rud seo. Tá fine sé going go rinne tú an rud seo. Dearan duine eile go rinne tú an rud seo. Tá CCTV a going is féling a rá go raibh tú san áid seo nuair a hála an chur agus mar sin de. Agus tá tá nGardaí ann is féidir lo CCTV all is féidir lo DNA evidence is féidir lo tá testing over DNA evidence agus le héit an cócht ar fad a có I gcuine an duine. Agus is sin an fá go bhfuil cearta ar bon a rá ní féidir leis an Stát dul dul an ámad isteach I do héal príbád agus tóga agus níl éon gá ditse a chruthú nach bhfuil tú ciúntaach. Tá an béim ar fad ar an Stát agus muintear an unclusive prosecution tá an béim ar fad arthú siúd a chruthú go bhfuil tú ciúntaach. Tuis go bhfuil an cócht ar fad a chu. Ní gá ditse a chruthú nach bhfuil tú ciúntaach. Agus tógas ús leis an rud fad seo tá an bhfuil umrúil ceartas sin miscarriage of justice. Tá an bhfuil ann I gcónaí go bhfuil duine nabh ciúntaach ach go baightar ciúntaach iad agus a rís tarlíonn rudaí mar sin. Agus uaireanta deireadh duine go bhfuil siad ciúntaach fiú nach bhfuil siad. Mar féacann sé go bhfuil annach chuid fianaise in aigean duine seo agus féacann sé nach bhfuil seansa có go bhaigh siad nabh ciúntaach. So deireann siad bhfuil siad ciúntaach chun am sa prisún níos gura á agus mar sin de. So tá bhfuil umrúil ceartas a hagan ribh na cuarta agus dócha go bhfuil rudaí mar sin ag tarlú ribh am na cuarta comá. So tá an tibhdan a nabh ciúntacha this presumption of innocence tá sé fíor háchtach dúing ar fad agus caithimid a gcónaí nuair táimid ag féachaint ar an chóras choiriúlachta a bheith ag smaoinemh ar gach aine gan a bheith ag smaoinemh ar daoine ciúntaach go bháin. So tá an cead mar sin nó an ceart a bheith ciúin tá sé ceangailte leis an tibhdan a nabh ciúntacha mar a rís tá an brúar fad nó an dúlgas ar fad ar an Stát a chruthú go bhfuil duine ciúntaach. Ní gá ditse chruthú nach bhfuil tú ciúntaach agus mar sin de tá an ceart a go a bheith ciúin gan éon ceis na raigart agus ar fáil ágan leis na nGardaí agus le if an unclusive DPP it's tá an job a siúd a chruthú go bhfuil duine ciúntaach ní gá an duine a bheith páirteach sa chórá sin be leis sí siar rá bhfuil má cheappa bhfuil bheith ciúntaach tá fáin dom an chruthú atá agus nó fianaise atá agus. So tá an cosint ar an ceart a bheith ciúin mar sin ceangailte le tibhdan a nabh ciúntacha agus tá cosint don ceart I bunach na héireann deirg mé níos mó mar sin I gan go méid agus faoi convenisiún orpa chun carta an duine. Faoi bunach na héireann ní deireann sé in áis go háirithe go bhfuil ceart ag duine a bheith ciúin faoi cheistiú na aon rud mar sin ach tá sé fáite ag na cuairteanna go bhfuil cosint an ceart sin faoin bunracht. Bhí ceiste an bhfuil sé faoi cosint ag article 3.1 áit an bhfuil an ceart trí chom a bheith agus. nó an bhfuil sé faoi article 10.6 faoi saoirse tuairíochta the freedom of expression. Agus fuór na cuarta go bhfuil sé sa chédal síos faoi 10.6 tá saoirse tuairíochta nó saoirse cainte a bheith agus agus mar bhall sin tá saoirse agus gan a bheith ag caint. Agus mátá sé faoi 10.6 is féidir chur isteach ar beáí. Tá saoirse cainte gach aine ach tá teoran ar sin ní féidir le hate speech agus mar sin de. So tá teoran ar an cead dit gan a bheith caint comá. Ach nuair a hagann sé ag article 3.1 which is the right to a fair trial, níl teoran ar sin caithfidh tríal a bheith cothrom. Tá tríal cothrom nó níl tríal cothrom ní léon chuir isteach ar
sin. So má tá sorú an ceart a bheith ciúin, má chuir tar isteach is slí nabhdleach an ceart sin. Béidir an sin go bhfuil tríal nabh chotharm agus agus ní béidir le sin torlú. So tá an dá rud ceangailta. Agus faoi Convention Europach an ceart an duine tá an ceart a bheith ciúin faoi article 6, which is an áit a bhfuil an tríal chotharm faoin Convention. Ach mar deire sin ar fad, so tá sé aitheanta go bhfuil an ceart seo ag daoine atá faoi gafa ag nGardaí, ach ní ceart dagan í. So is féidir chuir isteach an ceart a bheith ciúin, ach tá lína ann agus ní ceart dul thar an lína sin isteach go áit nach méid an tríal chotharm. Agus tá sé sin, cábhail an lína, tá an freigra ar sin déanta ag na cuarta ar bun na cásanna a tagan os cór na cuarta in éireann agus os cór an ECHR cumá, European Court cumá. So tá méid tar éis chuir isteach ar an ceart sin i cúpla slí. I dús spóra sa sáid seo chuir mar isteach ar an ceart a bheith ciúin trí ciúin a dhéanamh offense speisialta nuair a bhí tú ciúin in slí amháin is ciúin é sin. So faoi section 52 an sin den achtam ciúntaí an ag an stáit néidir tro an né, dá mar ag nóir freigar tú ceisna faoin forlárach sin beag tú ag déanamh ciúin. So just ag fanút ciúin na circumstances sin ciúin muna ra bhéin an cúsamh maidir leis an ciúin go raibh tú gafa faoi. So ach dúirt an European Court of Human Rights nach bhfuil sé sin ceart go leor, tá sé sin ag dul par fór, tá sé ag dul thar an lína de tríal chotharm, tá sé chur an ámid brúar daoine an ceart, gan bra ar an ceart a bheith ciúin. So in anid sin, tá cúpla brálacha mar sin fós a going, ach níl siad in úsáid go hána vinnig. In anid sin, brahamid inis anna cuid, well, Derek mé leis go cúpla méid céim cuid, ach brahamid ar tátal dúilteach ón ciúnas. In anid ciúin bunathir an ciúnas. So adverse inferences. Agus an rud atá ag tarlú an sin ná táimid ag rá níor thug tú freigra ar ceist áirithe, ní dúirt an aon rud nuair a cuireadh an fíneise seo cuais. Agus mar sin táimid ag úsáid do ciúnas mar fíneise. So níor thug tú freigra ar ceist agus táimid ag tógant an ciúnas sin agus ag chur líar sin chun ará gur fíneise é an ciúnas sin mar rud ag féin. So taispáinnig mé an seo an slí atá going faoi láthair. So tá trí alt an sin ón achtam ceartas carú néidir achtam chathair, alta thugtaigh néidir agus néidir é. Faoi alta thugtaigh is féidir tátal dúilteach a bhaint ón aspa freigra maidir le aon rud substaint nó marc atá ar an duine. So má tá sé ag smaoineamh gur cuid tú rud éigean agus fáin siad gur cuid tú fón, let's say, agus fáin siad an fón cuidathe i do fóca. Agus deireadh nGardaí leis seo é an fón a bhí do fóca, chunas na tháinig an fón seo i do fóca. Agus brahan tusa ar de ceart a bheith ciúin, ní dhéanann tú deir tú foic le rá. Is féidir leis an fón, is é fíneise an fón agus de fecha raibh an fón i do fósa, agus é fíneise breise an rud nóir dúirt tú aon rud mar freigra ar an ceist sin. Agus is féidir leis an cuairt brath ar an ciúnas sin mar fíneise sa bhreis. Faoi alta néideag seo aspa freigra ar de bheith láthair in áit áirithe. So,
bhí unsaí an ortha deir tusa, you know, ní raibh mise ann, ní deir nach raibh tú annach, ní deir dúin rud is tócha, agus tá siad ará le tá CCTV a gcuin go raibh tú ag siúil hartar an shráid sin ag an am go hála an unsaí agus deir tusa le rá. Well an sin tá an CCTV acu agus tá an aspa freigra ar an ceist cén pá raibh tú ann. Ní dúir tusa aon rud tos féidir le brathant ar an aspa freigra sin ó ciúnas. Agus faoi alta néideag tá sé seo níos leithéna is féidir táca dúilteach a bhaint ó aspa rud éigean a rá leis na Gardaí ar a bhfuil tú ag dhéirí é sin a chur isteach sa tríal níos déanaí. So let's say a rís mar unsaí ag an tríal tá tusa a rá ó níor thosaigh mise an airgáin sin, thosaigh an duine eile agus bhí mise, you know, self-defense, bhí mise díreach ag cosint mé hain. Ní dúirt tú é sin leis na Gardaí, bhí tú ag bra ar de carta bheith ciúin na stáisiú na Gardaí, so is féidir tátal dúilteach a bhaint ó sin, you know, cén fá nach dúirt tú é sin níos luútha, is tócha bhfuil tú ag rá inise mar, you know, tá fecinn tú an cás atá de chuine inis ach tá tú tar éis an scéal sin, you know, is scéal nua é sin, níl sé sin ag gart. Sin an sais tátal atá á bhaint. And then just gá ceann eile alta dó den achtam ciontaí in ag an Stát Defences Against the State Act. Brahann sé sin le cion speisialta bail riocht I should have looked up on Gailgeir seo bail riocht ar unlawful organisation or, you know, so they can all an IRA má tá an cion sin os the court tá an Stát a rá gur bhfuil tusa de bail den IRA nó unlawful organisation eile is féidir lo total dúilteach a bhaint ó aspa freigra ar aon ceist atá ábhartha i le inscrúdú an cionne. So aon ceist atá material to the investigation of the offence. Muna cognitive freigra ar sin a rís is féidir sin a teachtasteach sa tríal. Agus brahann sé comá ó brian an ceann sin comá i le alt seachtadó I gás cuireacht agratha. So catá actually ar siú, like, you know, go fracticiú leis na tátal seo. Cadí an cospóir nó cadí an fuinte dus na forlálacha seo. Well, I dúspóir is stáisiú na Gardaí, tá 6 íireach down an duine a sppraga chun cúntas a thuirt. You know, sais brú, you know, deir siad nach brú mar tá brú beidir go meid tú chur isteach ar an cart. Ag dul haar bar leis a rís haar fór leis ach tá sé déanamh sppraige ar an duine cúntas a thuirt cén fá go raibh náid sin tuair an cúntas doing leis agus an sin mátá an cúntas ag na Gardaí is féidir seálaí ana bhar agus ará bhfuil an múil sé seo frigur, you know, deir sé raibh sé an shráid sin ag an am sin mar tá cara leis ina cónaí in ibre a dó ar an shráid sin. So is féidir leis na Gardaí dul go ibre dó amach an cara leis é sin one scale fear no breakup. On sin sa tríal monatá ein rud ráte rivré sa tríal nuair atá an cúslah ag rá, you know, níor thug sé scéal doing madra le seo hena féin agus is féidir libse an jury is féidir libse brath ar an aspa freigra mar sin. Tá sí díreach ag rá ag úsáid an ciúnas mar ionise cótacatha as corroboration. Is fine se breise Tá siad ásáid chun míú a chur ar fine se eile mar sin, you know, rá tá CCTV a going don duine shráid níorthug sé aon raigear ar an cúis go raibh sé ar an shráid mar sin is féidir leis a thógad do sin go raibh sé an shráid ag déanamh rud éigean ní dleathach mar níorthug sé aon freigra eile. Agus tá sé sin ceangailte leis an ceannar deire an sin tá sé sais ag bailíoch tú ar cás an inclusive tuisc aspa raigra ar an taobh eile de, you know, caitheadh go bhfuil scéal atá inse ag muintear an inclusive fear mar ní léon freigra tucha ag ar an taobh eile de. Agus tá sé comá agus
Mr. Counter bor an sin ag buint an bhain ó creúnt cosint nó cúntas nab clonach atá na sóide an tríal, so tá sé rá bhfuil níl an cúntas seo fíor níor dúirt sé riamh hena féin é. Now tuis go bhfuil siad a chur isteach go bhfuil an dlí a chur isteach ar an ceart a bheith ciúin an seo, tá roinnt cosintí sa dlí onas bhfuil sé seo ag obair go chothrom, I suppose. Agus look, ní énig mé iad imrán detail ach dúspáir a ní féidir leis an aspa freagra nó an ciúnas seo, ní féidir leis bheith mar an téan rud atá ag an cúsamh chun an duine áil ceontach. Agus actually ní féidir leis bheith an rud ní féidir leis bheith mar ní chun tófar duine i gcionn mar jaall amháin ar hátal nó go príomh ar jaall ar hátal agus féidir leis a bheith mar corroboration fine se a thugann takeíocht de fine se eile. Caithfar nuair tá an duine stáisiún na Gardaí, caithfar a rá leis i gná Caint céin éfacht a bhéidir go bheith ar an ciúnas sa circumstances seo. So caithfar míú a chuirt a gcuine muna dearann tú rud éigen inis is féidir gur sóid for a rí sé an na trílach agus beag tátal dúilteach á bhaint ar bun an ciúnas seo. Comála sin caithfar am a bheith a club chun Caint le Líodór agus cóirla áil ó Líodór más mílóid sin a dhéanamh, caithfar tafada a dhéanamh ar an agalah comá agus cean eile an sin so tá raon cosintí ann. Agus an rud a thirlíonn go practicúlanis nuair tá duine gafa ag na Gardaí, bhíon cúpla agalah aá ribh úsáidan siad na forrálacha seo. Bhín cúpla gná agalah aá chur ceisna agsúla freigart mar sin, agus an sin ag deire bhíon agalah speisialta aá nuair dearann siad, okay, táimid ag úsáid alta hochtaigh inis nó alta néideag or whatever it is, agus caiigh tú ceisna thuirtaing inis nó muna thugann tú, well, ní dearann siad go gaiigh tú ach is féidir leis freagra thuirtaing inis agus muna thugann tú freagra beidh sé úsáid ag an tríal níos déine. So cúpla cásanna sa múl ceap mé amach sé seo sa múl I dúspáir a finirtí ó 1999 dúirt siad a finirtí gur féidir tátal dúilteach úsáid nuair atá dlí ann chuige I gás alta hochtaigh néideag é ach ní féidir é úsáid gan aon dlí go speisialta. So it's only nuair atá an dlí seo ag obair gur féidir na tátal dúilteacha a úsáid. De gná, ní féidir leis an cúsamh nó an breithimh aon rud rá leis an dúirí maidir le ciúnas an duine is stáisiún na Gardaí. So de gná is féidir leis gan ceisna ragart agus ní bheidh aon is ag an dúirí nóir ragart tú ceistena chun an ceart a chosaint. Ach nuair tá 8 le héad ag obair an sin tá an scéal difriúil. Ach is a cás seo finirtí bhí sé seo ribh a chuidir néideag isteach. Is a cás seo ní raibh dlí ann chun tátal dúilteach a úsáid, so ní raibh ceadigh an cúsamh aon rud rá maidir le ciúnas an áras nuair bhí sé stáisiún na Gardaí. I dtaobh an sin I bhríonn na forrálacha seo I Devlin I fethe dóideag bhí alta hochtaigh ag obair sin an ceann maidir le rud nó substance nó marc orsa nuair atá tú gafa ag na Gardaí. Bhí Devlin bhí sé mar passionéir I chóir agus sa bhús bhí buama píopa ar a raibh roinnt tape inscrúcháin dubh. Agus nuair a gafaigh siad Devlin further ina cheacéad further lábhíní dubha Ollamh scían agus tape inscrúcháin dubh. Agus dúirt sé an tamarfáid nuair bhí sé faoi cheistiú dúirt sé ní léanamh ólas go mad leis an buama, níor a bhéananas a go raibh buama I bhús an glúisteáin passionéir mise ní lomsa an glúisteáin, nothing to do with me. Agus an sin dúirt siad leis, okay, táimid ag úsáid alta hochtaigh inis, táimid ag curcútsa go bhfuair mar na lábhíní
an taping siúán agus Scoil iad do chóta cén fág raibh siad seo iad do chóta féad le 1 mínú a chuirta seo agus dúirt sé bhí na rudí sin am cheacéad ón an dearnach a cap mé é sin an chuntas a thug sé dó. Sa chóirt choúlach speisialta báis a raibh an cás seo ní léon dúirí sa chóirt sin tá trí brethebh in anad haring siad tátal dúilteach faoi alta hochtaíoch. So dúirt siad, ní ra mar cinnte I dúspóra an raibh sé páirte leis an buma piaba an so an ach táimid ag buint comá leis an fíneise eile táimid also ag buint tátal dúilteach agus an méid sin chuirtha le chéile deirmid go raibh sé páirteach sa chuir sin. San cuairt achor choúil dúirt siad nach féidir alta hochtaigh úsáid sa cás sin mar ní raibh aspa mínúil thug sé mínú. It's ceist eile é an credan tú an mínú sin nó an cúntas a thug sé. Ach ní féidir leis tátal dúilteach a haingt ó ciúnas mar níl ciúnas a gceist. So bí na cuairteanna ag tuairt ólas conas brion na altaine seo bhain na chásanna a hagan sa chóir. In éimeachtaí sa cás seo cás chuir lusca arsan a bhí i gceist agus ar an chuir eile a bhain leis an achtar chéine. So bhí glúisteán chuirtha faoi trí hinne é cóirclós faoi halamh. Agus úsáid na nGardaí alta néideach sa cás seo. So bhí CCTV aá ón fear seo éimeachtaí ag dul isteach sa cóirclós agus ag teachtamach agus faoin am sin bhí an cóir trí hinne. Agus dúirt siad leis tá CCTV agrain, tus ag dul isteach, táimid ag úsáid alta néideach cad é an cúntatá gutsa ar a hála an seo cén fág ag dul isteach san áid seo. Agus dúirt sé lean mé roinnt páistí isteach sa cóirclós. Sin an cúntas a thug sé. Agus chuig an cás seo go dtí an cuairdúachtarach agus dúirt siad again is mínú é sin. Ní mínú úntaach é ach thug sé mínú ar bhí a gceiste air. Níl ciúnas an arís, so ní féidir tátal dúilteach a haingt. Ach tá gáil a minimum level of plausible engagement sa mínú a thugan na nGardaí ar a thugan an cúisí. Ní féad le rá an cúis raibh mise ann ná gur tháinig aliens agus thóg siad mé go dtí an áid sin. Ní bheith sé sin ceart go leir ach mátá minimum level of plausible engagement sa cúntas ní féidir an tátal a haingt sin. Cás eile a bhfuilinn le cuid eile den rud seo a DP agus doctor bhí a gceist an seo agus dúirt ban go raibh sé tar éis si gnéasa a rinne arthaí agus mar patient ag an doctor seo ar go raibh a báthar mar patient actually fethe bliain raibh ré. So tháinig sé isteach go stáisiún an nGardaí agus thug sé rátas agrathe dóibh. So dúirt sé is mis an doctor tá cuioine mama ar an ban seo ach ní rinne mé aon rud mí ceart leis an ban seo. So dúirteach sé a bhí rá a cé. So thug sé an rátas seo agus an sin dúirt mé sin é rátas níl mé chunéon freigra eile a thuirt. Agus le na nGardaí roiid ag chur ceisna ar agus nuair a chuir siad ceistena ar dúirt sé níl éon rud le rágam ach an méid atá imrátas. So chuir ceist eile níl éon rud le rágam ach an méid atá imrátas. Agus ceist eile an freigra céine a rís sa rís. So sa cás seo níl míad Caint méall ar tátal dúilteach ach an dlí go generalta I le an ceart a bheith ciúin. Ag an tríal cuireann an cúsamh na ceisina agus na freigra ar fad os cór an dúirí le rá chuir na Garda an ceist seo agus dúirt sé ní léon rud an rá ach an méid atá imrátas, dúirt na Gardaí seo. Mar bhí muintear an cúsamh ag rá gur fíneise ábhartha agus go raibh luch crochúnas ar. Bhí muintear an cosint rá, well ní féidir le sin rá leis an dúirí, tá sé bra ar ceart a bheith ciúin an sin, agus ní ceartá sin dolas cór an dúirí ach nuair tá sé Caint méall ar tátal dúilteacha. Now thug sé an
fada or is seo a hiiscin de gart táúla gom go chuirigh mé an úla gart é comá. Ach bhí an winter an so tá gáislí chun a smuoine bar an rud a bhí ará aige. Nuair a dúirt sé ní léon rud le rá gom ach an méid táráte an hena féin. Béidir go raibh sé ag rá ní léon rud le rá gom san agalibh seo ar fad, seachas an rátas atá tugtha a gom. Má sé sin a bhí ará aige sin ciúnas agus ní ceart de muinter an jury é sin a cluisiint. Ach béidir go raibh sé ag rá, ní léon rud rá gom mar freagra ar an ceist áirithe seo seachas an rátas atá tugtha a gom. Agus the rátas atá tugtha ag hena féin dúirt bhí sé ag dúil tú gach rud é rá níor tharla aon rud mar atá rá a céic or tharla. Agus bhí muintear an chús a rá gach rud a dúirt sé féic arás ar mar rátas, bhí sé ag dúil tú a ríis a ríis. So gur fíne sé a bhí an sin. Agus gur cart an jury a rá go raibh sé ag dúil tú gach rud a bhí an chuircha. So no ní ciúnas a bhí a gceist ach fíne sé. Cosúla aon rátas eile a déirg aine leis na Gardaí. Cuaise seo go bhí an cuairt uachtarach áit bhí Bretham O'Malley agus nuair a bhí Bretham O'Malley ag obair ribh a bhí sí ina Bretham bhí sí ag obair mar abcódas dlí carúil. So tá an tuiscint ar ní bhíon gach Bretham ní bhíon taithí is na cuairte carúil acu, so tá an taithí acu. Agus dúirt sí bhí sé bra ar ceart a bheith ciúin sa cás seo. Agus dúirt sí tá sé absolútely carcolóir de gcuine ag an reintóla support agus an sin ganna hiile ceisna a ragart. Ní gádat éon focail speisialta úsáid, ní gádat nó commentará is féidir é a dhéanamh slíthe de friúla. Agus dúirt sí ní raibh éon ráha in warning tucha ag na Gardaí maidir le conas a mbeoch is seo a úsáid ag tríal níos déanaí, so ní raibh sé fearálta an sin é a rá leis an jury nuair nach raibh an ráha sin tucha dó. So sóú a bhí ann ile an carta bheith ciúin, agus dúirt sí béidir go raibh tionchar ag seo ar an jury, agus béidir go raibh sin an cúis gur fuair ciontach é. So bhíon ar cóir ceadathe sa cás sin. So mar dúirt mé níos luútha so ní rud dubh spáin é seo tá anna chuid rudí casta ar siúil nuair tá duine bhí gafa ag na Gardaí agus má deireann tú rud leis na Gardaí seo an rud is chur an agla ormsa, má deireann tú rud éigean leis na Gardaí agus níos déanaí deireann tú rud atá beáín difriúil an céad rud a dúirt tú. Is féidir le sin bheith mar rud mór, ní féidirling tú a ní féidirling tú a creúnta níos dúirt tú rud éigean difriúil hena féin consuil tú tuairt gá scéal difriúil, as rud ná dúirtha é an scéile insint de gá slí nuair insint tú an scéal ní insint tú i gcónaí é díreach mar insint tú hena féin é. So tá sé 6 an séach aon rud ará leis na Gardaí, mar nuair deireann tú a rí sé, beidh sé probably beáin difriúil agus is féidir rud mór dhéanamh sin. Má fanan tú ciúin béidir níl ní rócinnte cén épocht a bhína sin ar an jury for example. Okay, tá mé ag dulsáis mála stocha ach just déirigh mé cúpla beag cúpla rudí beag máda leis an taide empiric atá siúla gom faoi láthair is tionscail emprise é seo sin an tedla tá chuing again ar muoinethe ag an Commission Europe le cóglachathe an seo i DCU is i gcóir nahéireann an sin cóir níos tíir sa bhealg agus an udáil ag fécinn deir just an ábhar seo an ceart a bheith ciúin faoi Comad na Bolíní agus an éifeacht a bhína ag sin níos déanaí sa chóras carúla. Agus an seo in éireann rinne mar gá focus groups mí go lua a mí mórta an bhíon sicáiste bhí mar actually le céile le dlíadóirí cosanta ag caint méall ar na rudí seo an sin bhí mar bhearing na hagalah ar fad eile a dhéanamh faoi Zoom nó ar an fón le abcód le fuair an óid an stórthóir an cúsa poblí agus le brethab comá
agus fi láhar tá mé Caint le Gardaí atá tar éis éirí as ní heastí an Garda Síochána bit páirteach sa taide seo cúis éigils tá mé le Caint le Gardaí a bhí ann le déanaí atá chéicnithe inis. So tá mé na géirí amach an bhfuil na tátal dúilteacha inúsáid go minic agus cén sais tionchar a bhína cá agus rudí eile marall ar an ceart seo agus is tócha nachhfuil si ag inúsáid go hána vinnig. Nuair atá si inúsáid bhíonn sé gásanna tromchúiseacha sna háard cuairteanna ach sa cuairt cruúil speisialta a bhín ag fécinn ar paramilitary offences agus organised crime bíon na tátáil dúilteacha inúsáid níos minic sa cuairt sin. Ach bhí sais brahamar ó na daoine lena bhí mar Caint go bhfuil sé dul in úsáid níos minicí go bhfuil sé dul méid le déanaí an úsáid atá bhaint as na tátal dúilteacha. Is táisiú na Gardaí caiigh go bhfuil aspa ragra an sulla úsáidan siad na parálacha seo. Agus brahann sé de chuid ar neart na fianaise, mar ní féidir le tátal dúilteach a bhaint gan bonús sa fianaise. So caiigh siad a rá leis, tá CCTV a gcuin bhí tú san áid seo, tuair cúntas doing, céim fág raibh san áid seo. Ní féidir le just a rá cáibh tú ar an ihe agus muna thugann tú éon freigra gur úsáidtear a cúnas sin. Caiigh sé a bheith bunathe sa fianaise, fuair mar rud ag an iad cóta, céim fág raibh seo agus rudí mar sin. Tá gá ann dearan na dlíodóirí ar éos ling go taistíonótha níos mó nochta a bheith acu, sé sin disclosure. Taistíonótha ólas a bheith acu, rih an aglah, cad atá ag na Gardaí. Agus gur féidir le Caint leis an duine agus cóir le maith a bhuairt dómh. Anceartlis béidir freigar a bhuairt an seo. An bheoh sé níos fearr fanút agus féidir rud a ráig an tríal na rud éige mar sin. Brahann sé comá an bhfuil na tátal in úsáid, brahann sé ar ilúnt na Gardaí, dúirt raibh daoine ling ceapann siad go bhfuil agla ar na Gardaí maidir leis na parálacha seo, mar muna úsáidan siad i gceart iad béidir gur hiiteach an cás ar fad as a chéile. Brahann sé ar an canál ceann comá, ní bhíonn siad in úsáid mar hampla i gás réip agus rudí mar sin. Degan as aá sin mátá ceist i le consent degan chuirigh an duine freigar éigen leis na Gardaí déir siad bhí gach rud carcolóir ní raibh bhí gach éine carcolóir leis a bhí ar siú. Bhín brú ama an comá mar ní féidir leis na Gardaí duine a chumad stáisiún gan teoran bhín táméigen i gceist. Agus muna bhfuil a támacha ní bheith siad in ábalta an na tátal dúilteacha úsáid. I skip over sin de. Tá ancuid le rá but just príomh mé leis an ceann seo mar ceapan bhfuil sé simúla spilm ceisna thugann an sin. Ceantas na cosanta an gur cartas na Gardaí é seo a míú de daoine atá stáisiún na Gardaí i gná theanga agus a ráló cad a thóir loig níos déanaí muna thugann siad freigra inis. Agus i dús ceapan na dlíodóirí a bhí na stigán lo, ceapan siad go bhfuil faibanna leis an slí in cuireann na Gardaí é seo i láthair. I dús fóra ceapan siad nach tuigeann daoine an rogha speisialta a thugann na Gardaí. Ag quite quotes go an seo. I do think clients find it confusing. They definitely do, and particularly when it's so easy to advise them in terms of their right to silence, and then suddenly you have this. For some people, it's just a concept that's very hard to understand. The way the caution is given is really confusing. Agus dúirt duine eile, it's too long. Sinné on me new. I mean, honestly, sometimes by the time the guards are finished, I don't know what an inference is either. So it's talking well 5 big and I mean, caig na Gardaí a bhí new tá sé trí or caig sé seo dhéanamh. Ag dearan na dlíodóirí comá nach túireann na Gardaí sampla agus nach bhfuil na sampla seo i gceart. Just an cé ceann sin cácha milliis.
Derin nGardaí leis an duine, mana tugann tú freigra an seo, beidir féidir leis an an jury brathir sin ní stéanaí. Mar hampla, má hagann tú isteach agus go mbeidh siad ag drawing, géirí míú a chur drawing an inference, agus deir siad má hagann tú isteach is seomra tá páiste beag ann, tá cácha seachláide an mór, tá slisna imethe ón cácha, tá seachláid tar timpeall béal an páiste beag. Is féidir leat a haingt ón rud seo gur an páiste an cácha. Ach dearan na diadóí, ní hé sin atá ag tarlú an seo dó. Má tá tú chun an samca sin a dhéanamh níos fearr, bheith rá, chuann tú ceist an páiste, cén fá go seachláid thart de béal, agus mana dearan sé aon rud, sin an rud atá ag tarlú an seo, tá tú ag chur míú éigen an ciúnas, agus tá tú ag úsáid an ciúnas mar fine se breise comá leis an seachláid, agus an fact bhfuil an páiste so seomra seo. So níl deir sin nach bhfuil an míúáin ag gheart. Agus tá just chuig nóid mé le seo an slí a bhína canvas na diadóí. That's not an inference, that's a conclusion based on circumstantial evidence. An inference is where you don't have any direct evidence and you're inferring what probably took place. Jimmy is in a part of town in which he does not live. A jewellery shop was robbed and Jimmy is apprehended by a guard 200 yards away. The question is put, Jimmy, what were you doing in that part of town? If Jimmy fails to answer, then the court will be invited to infer that he had something to do with the robbery. There's no evidence, there's nothing to connect him other than the supposition that because he's in a part of town that he doesn't belong, that he has something to do with the crime. Agus Stuart Mitchell leis an Parsha, so the inference is from his silence, not from his presence in the place, his unaccounted for presence. Agus Stuart his failure to respond to the question, why were you there? Agus sin soca on sais agla tá go maidir leis na forrálacha seo. Tá tú ag déanamh fine se breise as Faic to some extent. Tá an fine se a go raibh sé, go raibh Jimmy san áid seo, is fine se é sin. Agus tá tú chur fine se breise leis nóir thug sé freigrade an cúis go raibh sé san áid sin. When má hagann tú arás chuig an presumption of innocence, má tá minic bhreathar sin, ní gádó éon rud a chrathú, caiigh tribse an cúsam é a chrathú ina chuine. So stopping me an sin project mar is tócha tá níos mó gom ach beidh méid dul ar fór leis an tam is tócha beidir go ceisnig daoine. Ceapan go bhfuil gur Ollamh Yvonne se sin ceapan go bhfuil daoine tá rainn daoine teagsa go dóta cúpla duine éile amach ach tá sin go bra ach dús san an bhfuil éon cheiste géine ar bhain ban ar méid dúirtí le héon de Garaging seo. Okay, gur mai go Yvonne bhí sin ar rós ar fad jeepers bhí sé aontaigh special, so hocail am síon seán le ar fad an le ar fad leis an rudí seo lé leat. Ceis bh go mar sa éis nach muineann go ddíreach leis an obair seo ach an taide tagus a bhí arsúil agus ar ro éon bhaint agus leis na nós na bhíon arsúil ag an fés ó thuí. Tá so go réocht tuaisteach ar na cinne lecha nó ar na nósanna imeachta bhíon acu siúd na sé contathe. An raibh going model sin. Ní raibh actually, no, ní raibh going bhí mar dír go fécinn ar this ile an leabhar ile tagas. No, just ar an taide tarsúil agad, yeah. Ile Júnas agus mar sin? Yeah. Tá sé mar géine tá sé mar géine ach actually tá níos donna sna sé conté agus sa bragan comma in éan is féidir leis tá an ceart go gan éon rud rá ag an tríal comma agus ní féidir éon tátal dúilteach a haingdul sin. Sa bragan agus túisgurt is féidir tátal dúilteach a bhaintó sin comma mana one stand size the trio féin. Tá sé simúil an seo model sin mar tá sé dul méid goil díine ag déanamh ráis is agratha is stáisiún nGardaí agus céint sin isteach sa bhíne se níos déanaí
agus ní léon chance ag muintear an cúsah ceistena a chur an té mar sin mar ní gádó ceistena ag an tríal. So tá raitas na bretheh a bhí mar caiintló duine bháin ach bháirithe bhí sé an ní raibh sé tóca leis an saisrod seo gur féidir leis an cúsí rudí ará stáisiú na Gardaí agus ní féidir leis an cúsah ceisna chur ag an tríal mad leis an rud sin chuna crochú ní gur sé inch bréige nó gur raibh sé ag déanamh cúntas nachfuil fears rudí mar sin. Yeah, so tá sé beáin níos más ó heh cosint ceart a bheith ciúin sa bracan agus sa túisgurt má le sin ach rud eile tá an ceart go a níis in éan is stáisiún na Gardaí dríadóir a bheith a go sun agalah hena féin go dtí thart ar 5 bliain ó hin bhí ceart go cóla áil ón dríadóir ach bhí tú iad éonar san agalah ach an níis is féidir leis an dríadóir a bheith leat ach bhí sé sin ó thuisgurt agus sa bracan bhí sé sin ar fáil on na hochtadí. So tá sé imethe I bhain beáin níos fearr an sin tá mí fós teething problems ag tarlú le sin seo tá na Gardaí ag dul in lech ar dríadóirí a bheith seomra agus tá na dríadóirí ag fáil amach cábhfuil an lína ó héh rudí gur féidir ó rágus nach féidir ó rágus rudí mar sin. Yeah, okay, no, jeepers sé roas gur míle maigad chu an spéisiir fad. Dúla go greibh sé gur maigad. Oh no, bhí sé roas ar fad ar roas. Bhfuil é ceist a bháin dhearnach a ggéin duna eile tá clá go brethir an chiaráin bhfuil ceiste. So gur míle máach é sin Yvonne go hiad gur fad tá rud on a similar YouTube ag an tOllamh James Dwan agus an nGarda George Och. Yeah. Where an chocolate can Caint and Yvonne ná leabhar le na Gardaí. Ach dragar tú macéis bhí me chun ceiste chu anhfuil caragad de líador bheith agat an tamar fád ag an agalah. Agus an bhfuil an agalah faoi camera an seo mar atá sa stá. Yeah, tá cuasaí níos fearr an seo ná aontathe ile an díadóir a bheith leatsa. Is féidir inis hála sé is slí sláis agsúil because score an court Oakdrug agus ní raibh siad ag rá go díreach ar cartó dríadóir a bheith san agalah lo connig an court gur é sin an slí an bhfuil rudí ag dul san orpach agus mar sin de. So ní léon dlí I gceist just dúirt an DPP is féidir leis na dríadóirí dul isteach inis ach ní fós scríomhar mar seo sa dlí. Gone precarious of his stoke in 5 boarding na Gardaí mona like she stop and Keshna Ollamh Yvonne sin to gafa ag na Gardaí agus níl dríadóir go hena féin conasta around into dríadóir an bhfuil éipeach ag na Gardaí an cinna sin an bhfuil siad ag rá leis fear seo fear nach Kirk Stocker on agalah in acre. So tá article we review going modulation on rud we láthir agus comma tá sé Jacker na Neil duty solicitor scheme a going bhí mis fécant the bill feag na blion to fada agus tá duty solicitor scheme sa bracan agus rud size similar sa túisgurt ach níl sin a going so ní tá sé Jacker na díadóirí cála áil caiitú bheith sa cuat go toban leatsa is stáisiún na Gardaí caiitú rud éige na dhéanamh chun dul ann tá sé Jacker bheith ann so ní siad a gcóir gach ile duine tá gafa má tá tú gafa an céadúir tuigh siad cud agus má tá tú gafa faoi rud éige tromcúiseach down bhíonn sé Jacker chu comá modern day Saturn ag suúgur leis na leanaí agus léic tá do fearr sa stáisiún a rís ag lorug tú so tá sé sin an himúil an slíon bhfuil sé sin go léir ag obair tá Department of Justice bhí láthir ag Caint meáir Public Defender Scheme agus ní dólam gur sin an
an freigar ar aon fábanna sa ráid seo ach cinnte ná habar éon rud leis na Gardaí go dtí go bhfuil cóirle na bhíadorpaid go réanach. Agus úsáid an rud sin ó James Dwan, úsáid mé sin leis na daltaí mar ceapan go bhfuil sé anmha. Tásúla nach mai mé sa rug sin sa cá sin a réomh mé bra. Bhíador sa céad rud. Ar an mí mád scór, bhí sé sin go hénta gur fad. Gur bhaige.